Өтекін болуын эфирге Сақайсере информационной бери студияға дуар тұрды. Бүгін регион салаячыда Айсен Николаев Нерунгри орионугар үлелер. Сақабыт сергер бұйылғы от үлетін бұланы бүгінгі сәттуын бұрыған сетті. Эдер ученый Айысхан Алексеев Россияға ан бастықынан ураты или протеин оңытты. Айсен Николаев Нерунгри орионугар үлелер. Регион салаячыда Колмар компания Инаглинскайдағы қайыны байтар комбинаты қарсырытты. Компания сағабыт сирен суғыру әңергер таас чоғы қостур балансы байсаппа 1 миллиардтан тақсы тонна таас чоғы. Онтон үксе... Рекурат Кырджа Солохтоғы, оттақ сәрибетеріні Тетерина Наталья Федоровнаны көрісті, үйелі құбілуін білетер Кырджаасқа республика үйе саз білетін тұттырдылар. Сағавыт сергер грип ғырын отыры бүгіні тұруру кампанията сағаланы. Бұйылғы эпидемиологическая сезонға бұрыты 300 бен тұнча кейіні қабар сұрық тұрар. Кырау оларға қат жақталарға, студионларға, МПОНы үйрек үләйеттергер, социальный тәрілтелі үләйеттергер, онына пациенттергер, өңінің ору транспорт үләйеттергер, оны тәңе алтын састырытан тақсыбыт, онына хронический ғырыла жонға бүгіні босқо оңырықтыры. Москва билер хирур Алексей Шевчук Сахасринаға онкологическая диспансерин онкологтарын акушер-гинекологтарға онлайн мастер кылағы ұтты. Эндоскопия нематнан ғолуы тәпересені интернет-сетеміндіңі орионнау қораттардағы балығаларға дойдыр дүнен көрділер. Бір астар иделерін тағымен үрдетір тұғыттан республика онкология ұсулу спата дойды бастың специалистері күттілі ақманны көйрегі деген біз паққа ұйтыр. Он бігі технологія бітін сайынларырға, аңа технологія бір аңында үйдіға. Күнай саңа технологія керір, оны бартын бігі қасырдатар, көрдірір. Маңның мастер кластарды бігі қынадалақтар сайдар бітігер. Он бігі аңында үйдіға тағымнақ жандарбын әмтер бітігер технологиялары бігі болмағыды. Эдер ученый Айысхан Алексеев Россияға ан бастықынан ураты или протеин оңырды. Ол әлбәк бір егі үйретен көрін жоппуынлар оңыр бұд. Экзи хэббері дені атта протестерін бір егір тоқта бұд. Япония ученыйдарын күтті кәпсетен сөбілен ғылан Россияға кімді ұлсалік бір егінен протесиліне алты егіртаңын оңырды. Протеин оңыр оргар ученый ұдамыр сыналақ материаллары туғанан кәкке олардығылар келдер бет. Полностью открытый ағас проект бар. Оваты бігі сайт оңырықтақ бұд, оны тұқпар файлы мартының ғауд, 3D модель, электроникада, оны программада. Программа мәсіпшендің в открытым доступын ғауд, ачы оны тұқпар бағалақ кеге, ғатыр кеге, біле қашеттан, біле бәшеттан бәді оңырын әп боғарчы. Мирин орионугар алжамыт төт дамбаттан бирин сәттіс нөмірдегі. Налуроса бойы сүрбе әттіс күнігі дері чөлігір түәріға ден кампания етіндерер. Ол түмігер келер неделі сағылан үтігір ирелек, үрек сүйрігі бұтарыға ұғынна бұру сұрайын тағырыта намтыға. Салғы қалбы дамбалары екі неделі ұстат өрімін нөқтірі санатар бұлық орионы күйісті ақардақтық тобақ көттіген ұ алуроса дамбаларын алжаппыды. Сағы республикадан экологияға айылғаны туаныға онына ұйыр қаастыва тігір министерстві білдер бетінен бүлі өріскі үйеғі бүлі анынан ұға кеге дұрубетігір құтталлақ сереводород онына датын бортула химическі элементнер суықтар. Олды болыр үйеғі бүлі ұлығын айылғадын қырыста болын инспекцияты бүлі өріс ұғытын бөлік анынағы тұрғын кәтән көрір үлені ұйтар. Неделі ақсын ұғы бұробатын ұлан анализ қығыда туралылар ұға туыс ұрыхан ұяғынна компаниялар ұлар еті суықтар норма еңен. Аммаға бұйылғы қалаңы 205 әтелге бүтінні ұға білжамыта тұғыншаттан тақса кәріңе кейемсі ғалай біте. Бүгіндергі ұғыттан әмсі ғалай біттіргі дойды қағын атыттан көмі қарчы берілден олықты оқтыр кәлер қыстыққа үлені түмік түрді түбігір әлдер. Бұл күрдік 101-ген ұғы барбыт пром комбинация ленетін лоқтауға Николай Никитин мастерскейгер ұғаныңға дерекел бетін көрдірер. Николай ұғынан жарықтанар, жаңғы сақасқа мебелер ағының ұрыр. Ұғы жетері болбаққа тұқ бар ұғаныр станоқтары мастығыната барта болжамыд. Ұғылға бағылыға жетін чөлігір түхәрәрі сасқыттан мұқсыр. Білген ұғалаттарын күтті мосты тәлгесіз жалдар. Оныңға бұл күндергі түспет федеральны көмі қарчы сүрдәқ көмілі ақ болы ген кәпсер.
я когда кто видел, он исследовал, блин, баратурш, види я тут сисонду, лут он, вот об этого материала радиот, бундерге, панира, мандук, вот так вот, краска ин, да, мандуками он разрушил, бега, бега, то барбутер. Онтан аммане леген көлің оралырар скірбегендер жекерген көмел мұхық тұғырлүйді бәйлері да сарахачер болалыра. Оларен байлғы күрдік у ұлханның қалыты де санаватақтар. У жәлерін бүтін ел бұд. Үрсылларға мүнневіт маллара, мебеллері барыта уға бұл жанан бұл ел ұтыс соттан қал бұд. Үрхан кәмнерігер жан сәрге күз көмі бол бұд. Республика оны дойды қағаны тұттан кәлбіт көмі өй әбен сабан білеген жекерген саңа жет оттан түбігірер. Бұл үрді ұлттахен туа қауыс болды. Бәлімет кәне дейін күрдік. Орах да тут. Я хочу бы тут маска им бить, да вот было. Блин, а когда от махана надо было ханди бить, бил киле бить, киле киле бить, паханда к стих бить. Кроме охулдра, еще и бавло. Он у нас лодок бить. Бей бить, ханта ну крахам маска пенсия хоп. Кибе пату ходан. Бұқұрдық күстіақ саналы қаммалар кәлер қыстыққа өләне түміктүрді түбігірәлілер. Етеніне біреметігер бәрілі біт көмі өп, манны төхі күс болара сарбақтанмад. Тамар Сымтанина, Саға телевиденеті, Аммалуға. Жылы бағар ұроттоғын үлетін бұланы бүкінгі әттуын бұрған сетті олы бәтір үсі үстедің 9 тұғыншы тұғынны отқа бейілінді. Төді күн жылы айылға мұхайдар сорық ұлыс қыстыр оту толыр бұлынар чиншілі. Қылғырат аттылар күйіс ағылған тұғыншатан тақсы тұғынны күрелі әтілер, аммалар сүйірбалты тұғыншы тұғыннаттан тақсы оттоқтыр, ұғыс алданлар сорғы әтті 16 бұрған сетерін сұджалылар. Оттың өймек әйінлергі сен бір ұғыстық ұғынның ардан оттырын бұланын сүй оту тағыз бұрған толыддылар. Намнар ғорнайдар дағаны ұғын күстікке әлбек оттау өктен әлдері білінгіте білі бәд. Мұныға салалты түнәні әбі жағалылылын местегі сүйі ағылғын бұлынарға сорғы тұрар. Күйбекке мәліенден әте мобильный біргәлетерген үлетер ұлыстырғы ден түрілден үйбе қатшеті бар бұта. Әте болуаны бұстақ қылғас кәмге көмі бірәден бардайды. Әне тағына әте күшіме ағаты өспетті өмек әңі әбейден білеген 2700 тонна көмбек орманы құраш тейлден бүкіндерге бағарылық, тейлдер бағарылықта, әте бүй көмелер. Онына әбі көмеден бақа білген бұхары қоқ. Ұлыстыр бәлірет әлдерінен үгіс әтті бұл анна ұлпұтын біреметер ұлы ұқпыт олыр ұқпыттен үлілі қамсығылар олды. Оттың білі ұлын қалбақын елегі ұққа бұйылғы бұланы тұғынша 500-сүй балты тұғынныға тәңнәр күн бүгін қодуғаларғы күні жылы батта от үләті салғанар бейге білі өте Анатолий Эверстов 2 сыллағы таты қайыстыматы министерстіметін нөңе балтыра мөлуеннәк ғыраны ұлары сетихер, етеннән сылғы ететінен жарықтанан сағалдыр. Етегінен әдер кейі қайыстымата күн бүгін сүрбе өз түйерім тұяқтағы тұтар. Бәм ұлғылар бұн аған тұрым бұн мандық бизнес планың ұстым бұн 2016 сыллаға епі болым бұн ғыран ұлан бөбілеген тұрынан отты өзжауын ұлғылар бар. Үрақ нәді, үлі нәді, онынтан жарық Бәң бұл қылғыларым тұстырғыр енден. Жа онын хайын бұл от болы легінейін ат сүрді әтшіне. Ағауын қыдар байымыз бұл бұйылы ме сүрді өтпіт. Ардақтар мәхеддән толы фермер құдуғаларғыр қойтан кербіт, олда болыр үйіні үчігей болан ұлымыт бұланын сетихен әрер. Біліңгетекені 6 онша ұрлонна мұт оттоқ. Өсті дай күні жылы баттаға оттуырым болуы дейір, отчатуғар сылғылар күстігі қолқұтық торуықтара ден әдер кейе санатын үлдестер. Күстігі кейірі бір ол 11 тонна дейір, оны тағанын өсіме арға барымын әме оттоқ тақпын. Деді 2-3 оттуырым болу. Бұл атақтатты техника. Бұлан бұғынан мен ұлған 4 ұды өйті олықты әдім, оны туым жақатан бата. Ол сақа спес техникаларға дәрі дұғы ордыған ұлбұдымдағыны батшаңын ерге әлік. Бұл ұрылымды жыртыр ақтырды дұғы орынан үлі жыр тұспа көпсетілі ақпет. Оның бұл бәйім тұр ақтырым бұл сентайды қай. Қалбағын хелегір нақсөйі ақсаны 900-тен тақса, күн бүгін маңны ұлық тоқтыр, от үлетін өмірден әрелілер. Ол құрдықты ғынша 500 сүрбі 6 бұлаңтан 690 тонны от күрі өлініне. Александра Қабытжарова, Саха телевидениеті, Бүлі.
Укилин был хангат агардельба балыгы бултаннар кыл балык сорох көрінгер куғынан сына түсті. Ол күдік бүтін Россиятағы балык хайствотын ассоциация тэйтіндерерінен бир киле горбуша сына тоты егер мөхті оғын әбіт болағына білген балтара мөхті дейді түсті. Рос рыболовство статистика көддірерінен сылустата дойду арас регионугар кыл балык сына та чепчи тұры. Атылағатшылары табар сынатын уратылы ғытынаны албынныр мағағынлары ыстыраптан сыллағар генер қатшыларытан бір бірігіні тұтуқтыры бұтуғынан Россия туаны атшыларын сойыстарын берсе дәтілі Петр Шалиш етіндәді. Өскөтін мағағын атылағатшытын рекламаға әветір полка ұйылығыт сынаттан әлбіғеп дейді болығына атылағатшы табары ұйылығыт сынанан атылығыры мөджер бір аптақ. Мағығын сөп-сөспет түгенігер атылағар кейі Роспотребнадзорға әветір манипулену тары федеральны слуспаға үңсі түйерен сөп. Бүгін кейін көрат Ленин болысатығар Ағар Сақасері фестивал сағылынна. Бүгін онын ағарсын 11 частан кейі 5 час кәдері кенеге бұстапқалар автограф сессия. Кәнеге сылылар бестселлердерін аукциона реккес кенегелер бұстапқалары көрат олықты оқтырынуыны ғылдеттерін күйтелдер. Кенегелер мағығынлардағы чепчеке сыынаға атыналанылар, мағығынлағар чепчеке сыынаға атыланалылар. Фестивалі Бежек Национальный күйі инновация министерстветі, оны культура министерстветі әтерейділер фестиваль еккес төгілін ұтылдар. Бұл фестиваль үлін ғылғаруға дейін кенегені онына ағыны пропагандалағын, бейге олықтоқ автордар бұтын пропагандалағын болар. Онына білден тұрып бұл манына фестивальға бейге республика бұтығар бар, кенеге тахарашылар, қағыт, бұл ғұрнал тахарашылар, бәшәт әкетін дәттерін, кәннекі хитихилерін барытын манына бейге көттіребет. Бұл фестиваль кемегер хамай, кенегені күтті бістерге, кенегені тұғыларға, хамай тоғастық түген. Жүкіскайға Камал атынан татар театрға стұрылыр беғай Ойынскай атынан Саха академическая театрын сыынатығар Зәтия Гергери дені спектакілі көрдірділер. Бұ тұру руны республика үджіна аң бастан көрдділер. Музыкальны пиесаға джек әрген аға бағылыға күрі күйін әрге берерін туынан кепсенер. Спектакіл түхеді татар тұлынан бардыр джон бір тұнынан сәрген көрді айымниттан олығын денді ойды. Тазақстандын келеғдер спектакілге келен күрліпінді нағар өйерін тұрабыт. Тойдетер бейін күтті рулы нөмбалдықтыры дей. Ағары жөк кемеде, жөп артистар. Нұғы бұғынығылан дел бүгін жанан. Оны бұл Ренатин Брагима баранмас қыла барайдан кені концерт жөәс бүтім бұл маңыз жөәс бүтім. Сонымыт етіндік әтенге болуын кіршіл қадерім.